Good evening, viewers khan. Apni khan sob ke bi aji sham la khobor te welcome kuri ase. Sobse age khobor ahi thaka tu hoile Nagaland laga Lok Sabha laga lone MP, mane Member of Parliament S Supongmeren Jamir pra tu hoile Union Minister of Fisheries, Animal Husbandry aru Dairying ke tu hoile request kuri kena kuntu hoile tai khan laga ministry te grants khan ke hoile demand kura tu etu laga specially upor te hoile tahan pra juntu alag alag ministries khan logote bi tahan pra Lok Sabha te hoile demand kurina thaka upor te etu khan ke hoile include kuri dile bhal hobo koina tai pra tu hoile yate juntu hoile koa nishina Union Minister of Fisheries, Animal Husbandry and Dairying tai khan ke hoile request kuri kena ase koina khobor ahi thaka tu hoile apni khan sob ke bi janai di ase. August 5 laga din te Manipur Police pra duita active cadres kuntu hoile proscribe outfit KYKL juntu Keirak Khongnang Makhong Kakching district pra thaka tu hoile tahan ke dhuri loise koina janibole pai ase. Yate tahan la hath pra tu hoile alag alag kisim kisim laga extortion laga saman khan paise koina koa ase aru tahan tu hoile public aru government logote bi tahan tu hoile bishi bhag enika extortion laga mang khan kuri thaka cases bi janibole pai ase. Yate etu upor te hoile tai khan tu ekta juntu hoile four wheeler gari aru ekta mobile phone tu tahan laga hath pra Manipur police khan pra tu recover kurise koina bi janibole pai ase. Etu arrest hoi kena thaka manu khan laga naam tu hoile Elangbam Rajen Singh, tai tu 47 sal laga, aru Ningthoujam Ibomacha Singh, tai tu 53 sal laga ase koina bi khobor pai ase. Ahi thaka juntu hoile 15 August 2024 juntu koa nishina yate Independence Day hobole thaka upor te ekta coordination meeting tu hoile head of offices aru institutions khan te Medziphema subdivision te hoile ADC's office Medziphema te hoise koina janibole pai ase. Aru etu hoile 5th August laga din te hoise koina bi janibole pai ase. Etu meeting ke chair kurina ADC Medziphema P Jemsu pra tu hoile yate sob departments khan ke tai khan laga cooperation nimite specially hoile ULB election juntu bhal pra hua tu hoile etu laga upor te gratitude dia laga bi tai pra janaise. Aru etu meeting tu hoile alag alag work distribution khan mane kuntu department pra ki ki kam kuribo tahan nijor nijor laga kam khan ke distribute kura laga aru etu upor te hoile activities khan tu Independence Day celebration nimite hoile etu khan laga upor te bi tahan pra charcha kurise koina janibole pai ase. ADC pra tu hoile etu aka rakhina koise ki juntu hoile ahibole thaka Independence Day laga program te hoile etu ke bi bhal pra grand successful celebration hobo aru etu upor te sub departments khan pra tu hoile tai khan logote support kuribo koina bi janibole pai ase. Tai pra tu hoile sub members khan ke bi etu program ke attend kuribole aru etu upor te hoile tai khan nijor laga kam tu bhal pra kuribole aru etu juntu Independence Day laga celebration ase tate tai khan bi hissa lobole janaise. Etu house tu hoile ekta mass social work tu August 13 te kuribole ase, etu phojir 7 baji pra koina bi janibole pai ase. Juntu etia hoi thaka 12 Manipur State Legislative Assembly hoile yate fourth day sixth session thaka tu kuntu hoile Monday laga din te hoile tate house laga tu tahan tu unanimously hoile satta demands khan tu hoile tahan pra etu juntu hoile pass kurise koina janibole pai ase. Yate discussion te hoile Transport Minister Khashim Vashum pra tu hoile juntu state laga law and order aru road safety laga measures khan ase, etu upor te hoile specially road laga accident laga rates khan ke kineka kuri kena komti kuribo, etu khan laga upor te aru collaboration tu hoile central forces hobi, CSOs hobi, mane civil society organization khan hobi aru PWD hobi, etu khan tu hoile specially national highways ke kineka kurina gari khan safe movement kuribo, etu laga upor te bi charcha kurise koina janibole pai ase. Yate Chief Minister N Biren Singh pra tu hoile road laga juntu distance khan ase, alag alag agencies khan juntu hoile NHIDCL hobi, BRO hobi aru PWD hobi, kuntu tahan pra manage kuri ase, etu laga upor te bi tahan pra discuss kurise koina janibole pai ase. Yate tai pra tu hoile mane Chief Minister N Biren Singh pra tu hoile juntu charta notun bridges ke aru bi construct kuribole kuntu Imphal Jiri Road aru etu upor te hoile alag alag highways khan tu tourist khan ke aru bi attract kuribole nimite bi tahan pra banabole ase koina khobor pai ase. Chief Minister N Biren Singh tu hoile kuntu finance laga bi in charge ase, tai pra tu hoile Manipur Contingency Fund Bill 2024 ke bi move kurise koina koa ase. Aru Manipur Scheduled Caste aru alag Backward Class Regulation of Insurance and Verification of Caste Certificates Bill 2024 ke bi hoile etu duita bill ke specially koa nishina the Manipur Contingency Fund Bill aru the Manipur Scheduled Caste and Other Backward Classes etu bill 2024 duita ke bi hoile unanimously pass kurise koina khobor ahi thaka tu hoile apni khan sob ke bi janai di ase. That's it, everyone. Thank you so much for watching the video.